Digemer mat, digemer mat, fenoz war Brezhoweb, kontant on da digemer hor fenoz 'wit un abadenn ispisial-kaer ha chakod noz 'wit klozañ pedervet kenstrivadeg ar filmoù chakod e brezhoneg. Neuze, un dra important zo da lâret deoc'h diouzhtu-kaer, penaos hed-ha-hed an abadenn a vo posupl deoc'h votiñ evit ar film muiañ-karet. Eric, penaos zo gwraet an dra-se? Evit an dra-se n'eo ket diaes. Mont war internet, mont war lec'hienn internet da Brezhoweb hag ez eus ul listenn gant filmoù hag ur bouton a zo, skrivet eo e saozneg, met moa-se mat. Tel eo. Peus ket skrivañ ae votiñ dre ur bouton send, sell aze. Neuze, pedervet kenstrivadeg filmoù brezhonek, Eric, penaos eo bet aozet an treoù abalamour? Ar bloaz-mañ an traoù zo bet aozet gant Ti ar Vro Landerne-Daoulaz, labour a ran e Ti ar Vro Landerne-Daoulaz, hag gant sikour deus Daoulagad Breizh, Emglev Bro Douarnenez hag an Tiez ar Vro deus Penn-ar-Bed, evel Ti ar Vro Kemperle, Kemper, Ti ar Vro Leon ivez. Hag bern tud o deus kemeret perzh aze peogwir 'm resevet tri film ha 30 tre tout, pezh zo dispar. Siwazh ne oa ket posupl da skignañ tout war-eeun fenoz, neuze 'm dibabet triwec'h dionte a vo diskwelet deoc'h skignet e daou rummad. Kentañ rummad a zo filmoù gwraet gant bugale, familhoù, a vo skignet da gentañ, ha goude-se e eil lodenn an abadenn a vo filmoù gwraet gant tud gour. Sklaer an traoù? Sklaer eo. Hag a-benn ar fin ez eus daou tem. Ez eus ur tem ar seizh, tripik, hag ar, ar tem-se a oa an tem kentañ a zo bet choazet ganeomp. Hag benn ar fin miz Meurzh a zo erruet hag neuze lakaet hon eus un tem ouzhpenn, un tem un tamm spesial eo ar renfinañ. Neuze e-barzh ar film, e soud ar film a vo an tem-se e-barzh. Sell aze. Hag e fin an nozvezh neuze, war-dro dek eur, dek eur hanter, dek eur ha kart aze e vo gouvezet gant piv hey ar maout, petamant. Hag ar maout a zo un tamm spesial peogwir ar chakod-noz zo bet ijinet, zo bet krouet e Douarnenez neuze eo ar sardin aour. Setu, bremañ oa rit pep tra, prest oc'h, berr dezhi. Setu, 'vel ma 'z lâret deoc'h, zo bet kalz-kalz filmoù kinniget dimp gant bugale, tadoù, mammoù o deus lakaet amezeien war jeu ivez. Hag ar film kentañ 'vo gwelet a zo bet savet e bro Montroulez gant ar familh Bechenneg hag a zo bet awenet ma 'z on gant prantad ar ren-finañ. Neuze diouzhtu 'vo gwelet Seizh diamant, 'barzh ma jardin. Te a red gant ar voest! Nann, voest eo! Ya, met te a oa d'o c'hoari gant ar c'hoariell e-barzh. N'eo ket gwir! Gê! Ah, ma Doue! Amañ, amañ, amañ! Degemer! Pegen splann eo! Sotonider zo kaoz e gavont an diamant-se en liorzh ? Marteze. Plas mat ar chantilly zo war barv ? Pebezh blaz fall ! Ah, spontus ! Ah ! Dre gras sotonioù ez eus diamantoù em liorzh. Toazennoù ispisial eo. Oh ma gorf ! Poan-gorf 'm eus. Petra eo an abadenn-mañ ? Ah ! Sikour ! Ah, sikour ! Ah, sikour ! Ar c'hovet nevez ! Echu tout eo ! Lanfray ! Penaos 'vez kaset ar strakell-mañ ? Aotrou ar Bechenneg eo. Gervel a ran evit lavar deoc'h frezañ ur Gernweg hag ur Frilouz. Petra ar Bechenneg ? C'hwi zo goulm dimp labour ha tourmantet eno ? Peus kement mont da sutal ar brulu ur menez-ar. Ne komprenan ket. Me a oa mont en ma burev hag ma mestr e vez lâret 'Peus ket mont da sutal brulu e Menez Are ? Dre chañs ur komprad nevez 'm eus. Ar kontrad 'meus ! Ar brezel o kregiñ bremañ. Evit-te, tadig ! Vandaled ! Vandaled ! Seizh korriganed, seizh santed, seizh den fur gresian, seizh, ur sifr brav eo. Seizh diamantoù en ma liorzh, ur sifr brav eo. Kalz a sotoni farsus, bountañ ma vamm en un toull bras, teurel ur vi e-pad ma breur. Seizh diamantoù en ma liorzh. Plijadur zo 'ba Montroulez war seblant. Petra 'vo gwelet? Avel zo e Montroulez ha plijadur zo. Bremañ ez eus chom a ra an istor deus seizh ha n'on ket pell, n'on ket pell bremañ deus Montroulez. Ar film-mañ a vo e bro Landivizio gant ur plarig, ur plarig yaouank tout o deus graet ur film gant Playmobil hag benn ar fin startijenn zo gant ar film-se. Gwelet vo diouzhtu, seizh eur hanter. Da seizh eur hanter. Ring ! Deuit tre bugale. Hastit fo ! Hiziv a vo ur skrivadenn bugale. Kemerit ho kaieroù. Ar c'hazh du zo war an aod. Echu eo ar skrivadenn, lak ho c'haieroù war va burev. Thomas, kemerit an holl c'haieroù. Ya. Ring-dreng, ur eo anezhan. Lakit ho mantilli. Ah ! Sifoumi. Me 'm eus gounezet. Sifou, dreng-dreng. Deuit-tre bugale. Azezit Agathe ur gwech unan. Unan Suzanne ur gwech daou a ra daou. Thomas dek gwech dek. Kant emañ nav gwech dek. Na oa n'ouzon ket. Ai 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 ya, 80! Ya, mat-tre. Ring ar c'hantin bugale. Goude un eur hanter. Bremañ sport bugale, football. Grit ho skipailhoù, bugale ! Pal ! Bal ! Poañchoù seizh ha seizh. Fin! Setu un tañva deus ar skol 'vel ma oa gwechall. Un tañva deus ar skol ha bremañ 'vo cheñchet gant un tañva deus an amann 'meus aon. Mont a rimp da Douarnenez da welet ur film zo bet savet gant Ya, ni o vont e su Penn-ar-Bed bremañ, hein, e Douarnenez, hag ur film evit kaozeal d'an amann, evit kaozeal deus penaos eo savet an amann, met ne lavaran ket re, peogwir mod all ne vo ket plijus-tre evit an tud. Amann fresk aze savet gant ar familh Chantreau, 'ba-tal-kichen Douarnenez. Dont dezhi. Boued-ruz a denner da dienn al laezh dre ribotat. Amann fresk, kozh, kalet. Ur soñj zo deuet din ha ma rafemp amann ! Salut dit Jean-Michel. Mat eo an traoù, bugale ? Dalc'homp kaout lez d'ober amann. Evel-just. Petra ? Seizh sulfat. Mat eo. Merci bras, kenavo. Kenavo. Karol Kedalez. Amañ. Ret eo gortoz 'vefe savet an dienn. Prest eo an dienn ! Ah, maman, maman, Ret eo skarzhañ al lez-vil. Poisson bremañ. Seizh gramm ! Amann fresk. Lorenzo. Just. Daou gramm. Ha ganimp mamm diouzhtu, Aziliz, unan eus ar vugale 'neus savet amann fresk. Mont a ra Aziliz? Ya, mont a ra. Mat-kaer. Lavar din neuze penaos eo deuet ar soñj deoc'h da sevel ur film diwar-benn an amann? 'Benn ar fin e penn-kentañ ar c'henfinañ e on oa raktreset ober amann gant gant hon amezeg a oa a rae war-dro al laezh neuze hon eus soñjet bon bah kont amann evit ar wech kentañ ha goude soñjet ar chakonoz zo o tostaat enfin ar filmoù chakod zo o tostaat neuze hon eus lâret bon bah greomp ur film gant an amann neuze. Laouen e oan an amezeg da labourat ganeoc'h? Oh ya ya, ya oa laouen-kenañ. Ba deuet eo brav ganeoc'h neuze. Plijadur zo bet, tout an dud? Ah ya, bah a-wechoù oa kalz a senennoù a oa ket kalite mat a-walc'h met mont a rae mat e oa. Petra 'neus plijet deoc'h ar muiañ 'barzh ar boelladenn? Ar blijadur da c'hoari marteze, n'ouzon ket. Mat-kaer. Eh ben mersi bras deoc'h, chañs vat evit ar sardinenn aour. Hag kentañ tro. Trugarez. Kenavo. Kenavo. Hag Eric, peseurt film vo gwelet bremañ neuze? Bremañ ur film anv eo ar Seizh d'or eo ur film un tamm spesial eviton peogwir ma bugale a zo e-barzh. Neuze eo ur film savet e Brest e-pad ar c'honfinement gant bugale d'ar skol Jacquard hag int zo bet e-barzh, ni zo bet e-barzh tiez disheñvel neuze da welet penaos eo. Plijadur zo bet. Ar Seizh d'or diouzhtu. Demat Melinom, demat Yakarion. Klask a ran an teñzor. Mont a ran da pakadiñ. Totoig la la ma mabig totoig la la. Petra emaout oc'h ober amañ? Ket kuit! N'eus netra evidout amañ, ket kuit diouzhtu! Digarez. Demat, klask a ran ur teñzor. Demat. Petra eo da anv? Elsa ar Voudigez. Gouzout a reoc'h pelec'h emañ ar teñzor? Ya, gouzout a ran. N'eo ket gwir. Geo, gouzout a ran. Ket. Geo, gouzout a ran. Ket. N'eus forzh petra. Geo. N'eo ket gwir. N'eo ket gwir. Geo. Ket. An hent a ya deus. Petra? Met, met, ya, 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 met ya, te eo an hini kablus, me zo sur. Mais jamais, n'eo ket din. Oh ya, kavet 'meus! Youhou! Yes! Bugale diroll 'ba Brest, biskoazh kement-all. Ha chom a reomp bremañ 'ba Bro-Leon evit ur film aze zo bet savet gant sikour Canal Tizef. N'eo ket se, Eric? Ya, ar film-se zo bet savet gant sikour Canal Tizef e-pad ur staj savet gant Ti ar Vro Landerne-Daoulaz e-pad ar vakañsoù peogwir stajoù a zo ijinet ha graet evit ar krennarded, evit implij ar yezh, implij ar brezhoneg er-maez d'ar skol. Hag ijinet eo bet ur film-se hag ez eus un dra spesial e-barzh ar film evit ar Redadeg. Selomp diouzhtu neuze deus seizh bloavezh mallozh. Deiz. Chanson officielle de la Redadec 2014, événement prévu du 24 au 31 mai. Avis à tous les amateurs une ancienne gloire de nouveau sous le feu des projecteurs. Je vous rappelle que la Redadeg est une course relais de la Bretagne. Torret 'meus ar melezour. Ha! Seizh bloaz mallozh 'po. Oh. Mat eo war, Sophie. Oh ya, mat kenañ eo war. Ya. Maison d'Ernask. Deus ça. Ah. Emañ Nina, mont a ra? Ya, ganit, Perrine. Ah, ket kleter. Evel boaz ar maouezioù evel Blair. Hein. Ya, ya. Demat Ninok. Demat Perrine. On a ra? Ya, te. Oh, mallozhioù, evel boaz. Ur soñj 'm eus emaon o vont d'ober ur redadeg. Me kemer a ran ar bignerez ha te ar skaliero. Ok. Petra a rez, Perrine? Deus 'ta. Farcis-tre. Attends, sell, an dra-se. Ah ya. Oh, c'est toi, brave rire. Ah Kouezhet eo Ma fennoz Aïe Non, Perrine. Dale hon eus, buan! Tost eus a-vantell. Deus 'ta. Buan, Perrine. Ma botoù. Ket, dale hon eus. Oh non Buan. Bon, met eo ar riboul? Ya, matre. Neuze, sked. Hop. Trugarez. Eo, ya. Ah ouais, roet em eus dija. Roet em eus ar vantell dija, digarez. Seizh vloaz Oh, torpedoù, Mais tost echuin Setu ur film ouzhpenn an Derel Soñj, gall a rit votiñ hed-ha-hed an nozvezh. Votet, lakaet da votiñ, pellgomzet da tad-kozh, da mamm-gozh, d'an amezien, da tout an dud aze. Met votet evit ho film hag ar filmoù 'neus plijet deoc'h ar muiañ-tout. Hag evel-just, posibl eo da votiñ evit film deus Landerne ivez. Evel-just. Ha neuze c'hoazh 'ba Bro-Leon, Erik? Ya, chom a reomp, chom a reomp ma digarez e Bro-Leon gant ur film hag ur film ur film Playmobil ur wech all a vo. Hag ur film-se a zo bet savet hag ijinet gant ur familh, ar familh Hudelot. Hag da'm soñj buan a-walc'h a vo marteze ganeomp pe ma n'eo ket c'hoazh marteze an istor an dra-se zo war the live evel eo lavaret e saozneg neuze marteze ne vo ket diouzhtu an abadenn dre fellgomz met Mais bremañ, ya, bremañ 'vo gwelet neuze deus ar seizh fazi diouzhtu ur film savet 'ba Landerne. Deomp dezhi. Mar plij bugale, lennit ar pajenn a pevar eus al levr istor evit ar gentel o tont. A-benn warc'hoazh tudoù. Lucille, deus amañ. Ran-mañ komz ganit. Deus da dever diwezhañ. Normalamant 'peus notennoù mat, met ar wech-mañ 'peus bet ter war dek. C'hoant gouzout petra zo ganit. Diaes e oa da va soñj. Petra zo bet diaes? Lavar din. Na peus ket un dever istor geo warc'hoazh? Lavaret 'vo da mammig emaout o sellout ouzh ar skinwel e plas deskiñ da gentel. Ne ran ket foutre ker ket a zutal. Va pennad zo kregiñ a-benn ur segondenn. Da skouer, er goulenn pevar, piv oa Mussolini? E peus respontet? Mussolini oa un dañser rusian, ya. Sirius out, Lucille? Un danser rusian? Adèle peus skrivet? Met pelec'h emañ an heol? N'on ket e Versailles amañ. Perak e Versailles? Ba en da soñj, Versailles war c'hastell Loeiz Pevarzek. Piv? Ba Loeiz Pevarzek, anvet ar roue Heol, rak e gambr e oa redeiet su. Met Versailles n'eo ket kêr-benn ar vro Perou? Non, eo Aostralia. Forzh petra, Ginoeg ar Perou zo en Azia? Met arabat selaou anezhañ, pa 'm boa goulennet dezhañ pelec'h e oa ar vro Norvegia en deus respontet din e reter su eus ar gartenn. Ah ya, gwir, n'eo ket sot. Karout a ran mont d'ar sinema evit sellet filmoù ha tout. Popcorn. Hag eo Frañsizien o deus ijinet ar sinema. Ya, ar breudeur Dupont ha Dupont. Te 'meus c'hoant popcorn. Ar breudeur Lumière, Lucille. Ah ya, skrivet on neuze er c'hlas. Ha petra eo se? Evit deziadoù ar Grennamzer e peus skrivet. 1930. Met n'am boa ket soñj ma e oa a-raok pe goude Jezuz-Krist. Lucille, hag amañ? An unnek a viz Du n'eo ket gwell ar sonerezh. Pelec'h e peus klasket pebezh sotoni? E Benoded. Pet a abadenn 'peus gwelet fenoz? Dispar, met ne oa ket seizh fazi, met eizh fazi, Eric, petra zo Ya, kaoz? ben a fin, ur fazi am eus graet peogwir re filmoù zo bet savet e Bro-Landerne hag filmoù meur a wech gant, gant Playmobil. Neuze ar wech-se e oa ar familh Faramin, ne oa ket ar familh Hudelot. Bremañ ar familh Hudelot hag int zo ganeomp, mont a ra? Ya, on a ra, hag ar familh Faramin amañ zo, zo ganeomp. A-benn ar Amañ martout, dispar. Non, penaos eo bet, penaos peus soñjet sevel ur film gant Playmobilet benn ar fin? Ba, ni on a soñjet cheñch un tammig e-keñver ar re all, met bon, a-benn ar fin on eus dijoloet e oa film oa graet gant Playmobil pe Lego, neuze bon. Mais Deus ar riz war fentus ze e oa blant. memestra. N'eo ket re ziaes just a-walc'h penaos lakaat boulomigoù da fiñval ar re sevel frammañ tro an treo? Ba ya, kemer a ra kalz a amzer evit ba ret eo tennañ poltriji ha tout ha war-lerc'h frammañ neuze hir-tre da ober ya. Deuet eo brav ganeoc'h memes tra. Petra 'poa c'hoant da lâret dre ar film-se? Ba da lâret c'hoant on oa farsal dreist-holl hein, rak savet eo bet e-pad ar c'henfinañ neuze un dra un tammig skañv ha fentus quoi. Hag ur gentel mat-te? Ur gentel, ouzon ket re, diwallit ouzh barroù-glav ha setu tout. Bon, gwell e vo diouzhtu aze penaos o film neuze, diouzhtu neuze, barroù-glas, ar seizh alc'hwez hag ar seizh maouez. Adlâret int an titl dija? Un alc'hwez, seizh maouez. Sell aze, deuet eo ganit. Nomp dezhi. Maouezed, ar Meurzh eo, emaon o vont d'ar marc'had. Ya, ya, arabat disoñjal prenañ bara. Ya, ya, ya. Gast! Ah! N'emañ ket an alc'hwez ganin. Maouezed! Disoñjet 'm eus va alc'hwez. Deuit da zibrennañ an nor. Evit ma vi dibennet war-lerc'h, ket. Elsa, deus da zibrennañ an nor. Ket, c'hoant 'm eus chom bev. Sibet n'emañ ket va alc'hwez ganin. Deus da zibrennañ an nor. Sur out ez eus ezhomm un alc'hwez evit dibrennañ un nor? Evel ar maskloù eo, n'eus ket ezhomm diouto. Ya, Sibet, sur on, n'on ket sot. Peret, Peret, deus da zibrennañ an nor. Ket, 'meus ket c'hoant bezañ drouglazhet. Bleuenn, deus da zibrennañ an nor. Ket, 'meus ket c'hoant bezañ friket. Erell, deus da zibrennañ an nor. Ket, c'hoant 'meus bevañ ur vuhez hir. Eh Manu, diskenn a ri? Ya, evit ober petra? Hast-te dafo, maouezed. Ouzhpenn-se em eus disoñjet leuniañ va aotre-diplasañ. Pebezh ginaoueien ! Hopola, barv glas, petra emaout c'hoazh oc'h ober er ru ? Bet on bet er marc'had, sellit em faner. Ha da aotre evit en em diblasañ ? Korki du ha korki gwenn, buan, buan, buan ! Dieubet, disammet, savet eo omp bet. Dieubet, disammet, hor pennoù 'vo dalc'het ganeomp. Dieubet, disammet, savet eo omp bet. Dieubet, disammet, hor pennoù 'vo dalc'het ganeomp. Setu c'hoazh ur film a zo deuet brav ha pezh zo plijus me gav din aze eo gwelet filmoù disheñvel-tre. Darn zo gwraet gant Legoioù, darn zo gwraet gant Playmobiled, reoù all zo gwraet gant o bep seurt tud, bep seurt mennozhioù aze. Tud all hag benn ar fin plijus-tre eo da welet ivez filmoù savet gant familh, gant gant pep hini hag plijus-tre eo da welet ez eus mennozhioù e-barzh ar fenn hag ur yezh bev. Tel Ha bremañ neuze meump c'hoant da reiñ ar gaoz da Anael aze deus Emglev Bro Douarnenez, met war seblant deus pezh a glevan n'emañ ket war-eeun c'hoazh. Mont vont da gortoz un tamm ha diwezhatoc'h 'vo gwelet. Ah, Mais erru a ra. Anael. Mais salut. Salut, Salut Anael, mont a ra? Ya, mont a ra matre. Dispar. Nann, penaos petra eo da sell dit-te war ar filmoù zo bet kaset dac'h abalamour? Ba dreist, dreist eo bet, dreist eo bet gwelout kement a a vugale, a familhoù o deus kemeret perzh aze padal e voa hon eus resevet bloavezhioù all kalzik a a filmoù graet 'ba skol hag aze ar c'henfinañ zo erruet e-kreiz-tout. Ha gant ar c'henfinañ an dud zo kroget da filmañ, d'en em filmañ 'ba 'r gêr hag ur bern vugale o deus lakaet o zud 'ba jeu Hag alies, alies-mat 'veze ket komzet brezhoneg gant o zud. Hag ar vugale aze deus kemeret ar kemeret ar c'hamera, kemeret o zud hag ha graet savet filmoù evel-se. Ha resevet em eus ivez filmoù gant familhoù e-lec'h ma vez brezhoneg yezh ar vuhez. Ha se zo brav da selaou ivez. Neuze tout se zo 'neus graet un dra dreist dija a-fet filmoù filmoù bugale. Gant filmoù chakod 'n omp ledañ 'barzh ar vro. Ar pezh zo brav da welet ivez mat eo an diforc'h da geñver bloavezhioù paseet aze zo nebeutoc'h a filmoù gwelet gant tud a-vicher benn ar fin. Gwir filmoù chakod. Hag filmoù chakod, ba ya, an dud n'oa ket kalz a dafar 'bar gêr sur 'walc'h. Neuze o deus kemeret ar pezh a oa ganto pellgomzerioù hag ha traoù evel-se, ar pezh ar pal 'ni eo. Ha neuze int kroget an ben lod de sevel ar film evit ar wech kentañ en o en o buhez. Ha bez zo lod ivez o doa savet filmoù dija 'ba skolaj, 'ba skol, a-drugarez da stummadurioù o doa bet bloavezhioù all. Hag aze int ba gwell brav eo gwelout penaos int deuet a-benn da genderc'hel goude ar stummadurioù-se ha marteze on deuet a-benn da reiñ c'hoant, da reiñ lañs ha da da sevel marteze c'hoantoù da da vezañ a-vicher diwezhatoc'h. Ul lañs brav eo d'an amzer da zont, penaos troiñ an traoù ? Met brav, c'hoant mont da wel en deus tout ar pezh tout ar pezh a chom met da'm soñj on deuet a-benn da grouiñ un dra un dra interesant aze gant ar filmoù chakod, gant ar genstrivadeg. Pevare gwech ar c'henfinañ n'eo ket deuet a-benn da da lac'hañ penaos ar genstrivadeg abalamour neuze da'm soñj hon eus peadra spi evit an dazont. Evit gourc'hemennoù deoc'h ha gant ma pado, gant ma vevo ar filmoù chakod in brezhoneg. Brav. Merci deoc'h, kenavo. Merci, kenavo. Ha bremañ neuze diouzhtu 'vo gwelet ur film all, gwelet ur familh, ur familh 'bar gêr. Ya, chom a reomp er gêr, chom a reomp e Bro-Leon, bremañ, enfin en-dro, goude Douarnenez, en-dro omp e Bro-Leon, ni o vont e Brest da welet ar cheminal. Ar cheminalioù, diouzhtu-dak. Diouzh hor prenecher hon eus ur gwel brav war chiminalioù ar savadurioù adal. Dindan ar glav, an heol. An avel e chomont en o sav, sounn ha reut. Ar c'hleñved-red hag ar c'haouiañ n'o deus cheñchet netra evito. War-sav edont, war-sav emaint atav. A-raok e oa drant ar vuhez. Gallout a raemp ober ar pezh a felle deomp. Bremañ eo bet cheñchet penn d'ar vazh. Dalc'het omp er gêr. Gant va bugale hon eus klasket ijinañ peseurt tud zo o chom dindan ar chiminalioù kêr-se. Ar familh hag a oa o chom dindan ar chiminal-mañ a zo aet kuit just a-raok deroù ar c'haouiañ. Chañs zo ganto da vezañ o c'hortoz fin an enkadenn en hor c'henkiz war an aod. Dindan ar chiminal-mañ emañ ur ganerez o chom. Skignañ a ra he c'hanaouennoù hag he sonioù war ar rouedad bemdez. E-giz-se e vez roet joa ha levenez d'an holl. Dindan ar chiminal-mañ emañ o chom ur familh hag a zo kar e nesañ. Maskloù a ra ar familhad a-bezh d'o reiñ d'o amezeien. Amañ emañ o chom ur gwaz war e leve. N'en deus mignon ebet, n'en deus ket arc'hant. Ne ra na freuz na reuz, ne vez merzet gant den ebet. Ar c'hlozañ n'en deus ket gwashaet e vuhez. O c'hortoz emañ. Setu tout. Amañ emañ o chom ur familh a orin estren. Tec'het int kuit diouzh o bro peogwir e oa deuet da vezañ re zañjerus. Bemdez e rankont poaniañ da c'hounit o bara. Diaesaet eo c'hoazh o buhez abalamour d'an enkadenn. N'eo na pinvidik na paour ar familh a zo o chom amañ. Ha koulskoude ne blij ket dezho gouzout e vez sikouret ar re ar muiañ en dienez. Aon o devez e vefe laeret o arc'hant diganto. Ha neuze e tamallont ar re paouroc'h egeto. E-lec'h reiñ sikour dezho e kavont gwelloc'h reiñ mel d'ar re binvidikañ. Koulskoude, ar familh-se n'he deus ket da ober gant hoc'h arc'hantez. Ar pezh a garont eo an arc'hant. Ha forzh penaos aet int d'an aod. Soñj ho peus ? Gwir, ur chiminal zo ha ne vez ket gwelet. Hon hini eo. Ne c'hallomp ket e welout evel-just. Ni kennebeut n'omp na pinvidik na paour. Amañ emaomp. Bev omp. Spi hon eus ez aio mat an traoù. Neuze gwelet 'peus Brest dija evel-se, ijinet 'peus Sant-Marzhin evel-se, met an dra brav emañ hein. Hag posibl eo da votiñ, arabat eo disoñj mont war internet evit votiñ evit ar film. Kalz filmoù zo bet skignet dija, chom a ra ivez filmoù all, met posibl eo dija da mont war internet ha da votiñ war lec'hienn internet Brezhoweb. Setu, votet ha lakaet da votiñ diouzhtu-kaer. Ha bremañ neuze ur film all, blaz ar c'hleñved-red gantañ, met ret ket bilo aze n'eo ket spontus, n'eo ket ankenius aze. Emañ zo gwelet gant ur vandennad kañfarted deus bro Daoulaz aze, Ninnog, Plume, Aodren, hag a vo sellet neuze bremañ deus paperioù, mar plij. E-pad ar c'henfinañ e tinan bep mintin da seizh eur evit mirdi al lusk. Ноги соедините, руки опустите. Ноги соедините, руки опустите. соедините, руки опустите. Прошу вас приготовиться. Начали. Testenig dilec'hiad dilec'hius. Paparlon ar plij. Goude-se e labouran en un doare emren evit ar skol. И ослабьте пояс. Ноги соедините, руки опустите. Ноги соедините, руки опустите. Ноги соедините, руки опустите. Paparlon ar plij. Testenig dilec'hiad dilec'hius. Mar plij. Madeo. Plijet a ra din sikour va gerent evit keginañ. Ноги соедините, руки опустите. Ноги соедините, руки опустите. Ноги соедините, руки опустите. Прошу вас приготовиться. Начали. Начали. Ноги у вас вместе. Хорошо. Раз, раз, два. Paparlon ar plij. Testenig dilec'hiad dilec'hius. Mar plij. Setu mechañs ez eo mat. Madeo. Merci Brest, kenavo. Kenavo. Ur wech echuiñ e c'hell an diskuizhañ trankilik. Moi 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 Paparlon ar plij. C'hoazh ur film brav neuze. Bremañ 'vo cheñchet bro evit mont da Kemperle, lec'h zo bet labouret gant ar gevredigezh FEA ha Ti ar Vro Kemperle, evit sevel ur film ispisial un tamm, Seizh marvailh, Taol-kurun. Hengoun gousperoù ar raned hag blaz sonerezh Krismenn, gwell a refet diouzhtu, neuze, deomp dezhi. Ar mab, ar verc'h, ar vamm, an tad, an tad-kozh, ar mamm-gozh. Seizh c'hoar, seizh levr, seizh loar, seizh planedenn Gantaria, seizh elfenn gant bleud Anya, seizh korrigan, bleuñv Tobio, gwisket gwan, dindan al loar. Seizh familh, Seizh vendeur, seizh vendeur, seizh mab armet, seizh mab armet, Rochedoù gwadek, Rochedoù gwadek, seizh soul MFL, seizh soul MFL, Ar fri ar gant daoulagad an toull skoaz, ar fri ar gant daoulagad an toull skoaz, seizh aval, seizh aval, seizh posupl, seizh posupl, seizh gwerenn, seizh gwerenn, Skol Diwan Kemperle! Setu bremañ gant Hélène, marteze Hélène, ya, mont a ra? Demat deoc'h, ya, mont a ra, ya. Neuze Hélène, petra 'peus soñjet dija gant ar filmoù a zo bet skignet? Ba, plijadur, leun a plijadur peogwir e me gav ez eus ur bern mennozhioù dibar, leun a ijin 'bar filmoù ha hag ur re plijus eo gwelet bugale o kemer perzh, ar familhoù o kemer perzh ha 'benn ar fin eo ar wech kentañ deomp ivez kemer kaout kement a filmoù graet er gêr. Sur war ar c'henfinañ 'neus awenet ur bern tud ha marteze e oa muioc'h a amzer gant an dud ivez. Ha setu me gav brav-tre e vefe ba setu bet kement a filmoù. Hélène, te zo 'ba skipailh Daoulagad Breizh. 'Benn ar fin eo bet un taol chañs oc'h bet sikouret 'benn ar fin gant ar prantad klozañ. 'Benn ar fin daou viz 'bar gêr a zo bet kalz a amzer 'wit ar vugale hag an tadoù hag ar vammoù da sevel filmoù. Ha deus un tu all eo bet awenet an dud gant an dra-se ivez. Ba ya, da'm soñj ya gwir eo war lod o deus kroget o deus soñjet ba perak pas kemer amzer evit se peogwir gwir eo war ar vuhez pemdez marteze n'eo ket anat hag an dud oa kenfinet, ar familhoù oa kenfinet hag e oa un doare brav ivez da dremen amzer gant ar vugale an holl asambles ivez er familhoù ha pezh 'm eus kavet plijus eo ivez eo bet lod anezho da wel amezeien brezhonegerien marteze, met marteze an holl ket, marteze o deus desket un tamm gerioù brezhonek d'ar re all ivez, ha se zo brav hag e welomp ivez rummajoù tud disheñvel, oajoù disheñvel. Ha setu, neuze gwir eo ar c'henfinañ da'm soñj 'neus roet lañs er bloaz-mañ, met meus tra e daoulagad ivez 'neus chomet eo stanket ar filmoù graet er skol peogwir eo dibaoe ar penn kentañ e kenlabouromp gant skolioù, skolajoù, liseoù bep bloaz, ur sikour a roomp. Lardin Hélène ma meus tra peseurt diforc'hioù pennañ 'peus gwelet etre filmoù a-blamañ a-fed tem, a-fed danvez, a-fed labour frammañ mate. Est-ce que ar re zo bet kaset d'ar bloavezhioù paseet? N'ouzon ket ma'z eus ur gwir diforc'h. An diforc'h a zo ya gwelet familhoù dreist-holl o kemer perzh kwa. Ha gwir eo betek-henn e oa kentoc'h muioc'h filmoù skolioù hag aze un tammig disheñvel. Pezh zo plijus ivez vezañ kavet pennoù hon eus bet gwelet dija er bloavezhioù paseet ha pennoù nevez ha se zo brav. Goude ba a bep seurt zo, 'vel bep bloaz da'm soñj n'eus ket N'ouzon ket ma c'hellomp lâret ez eus un doare disheñvel er bloaz-mañ, met bon, marteze ar c'henfinañ ya 'neus awenet en un doare disheñvel. A-benn ar fin an dud a zo chomet gant tem ar seizh memes tra, filmoù, ur bern filmoù zo bet graet 'pad ar c'henfinañ, met chomet int feal ivez ouzh tem ar seizh, pezh zo plijus, pezh zo brav, a-benn ar fin e liammoù zo bet graet quoi etre an daou dem. Mat-kaer Hélène. Ba mersi bras dit-te. Kalon vat evit an distro aze peogwir goût a ran goude an nozvezh ispisial war Brezhoweb e vo c'hoazh kinniget traoù all en diavaez aze 'bar skolioù hag en diavaez en amzer da zont. Mersi bras. Ha bremañ neuze, ur film nevez? Bremañ ur film nevez a vo, ya, evel-just n'eo ket echu tamm ebet. Ya, un dra zo achu ma 'meus ra e rummad ar vugale hag ar familhoù. Ya. Ne votit evit ar film 'neus plijet deoc'h ar muiañ. Ha diouzhtu-dak 'vo komañset gant rummad filmoù an dud gour. Ha neuze komañset 'vo gant unan eus an eizh film a zo bet kinniget dimp, pehini? Ya, pehini eo ur goulenn mat, kollet on gant ma paperioù, neuze lavar deomp. Ya, just a-walc'h. Aze penaos aha. Aze 'vo komañset gant ur film o tont deus Bro-Leon, deus Kastell-Paol aze, gant ur film savet gant Clément Faure. Seizh tasad kafe. Seizh tasad kafe eo, ya gwir eo. Hag Clément a zo ganeomp pe a vo ganeomp marteze? Gwelet vo ar film da gomañs. Dont dezhi, seizh tasad kafe. Peogwir on stanket er gêr er mare-mañ e plij din kalz lenn ul levr nevez bemdez en ur bakañ ur banne kafe. Petra? N'eo ket n'eo ket gwir atao eo. Piv 'deus skrivet an dra-se? N'eo ket posupl. Petra? Mais... Krediñ a rez ne c'hellan ket gwelet ac'hanout. Gwelet a ran ac'hanout dindan an aon. Ya, gwir eo emaon e-barzh da benn. Petra? Ah setu, setu me... Oh N'eo ket gwir alato, met n'eo ket posupl skrivañ traoù e-giz-se memestra! Piv 'neus graet an dra-se? Piv 'neus graet ar c'horr-se? Hein? 'Meus ket c'hoant ken! 'Meus ket c'hoant ken! Ha te chom sioul, chom sioul! Oh! Chom sioul pa lavaran dit! Pegen trist! Ah, n'eo ket posubl, n'eo ket gwir atav. Echu eo bremañ. Marteze 'm eus evet re a gafe hiziv. Kafe yen, bouh. Ha petra 'vo warc'hoazh neuze? Mat. Mat. Warc'hoazh buan. Setu e oa tasad kafe, ar seizh tasad kafe gant Clément. Clément zo ganeomp. Mont a ra Clément? Ya, ya, mont a ra mat, ha ganeoc'h? Mat eo, mat eo, mat eo. Neuze, da film zo an hini kentañ zo bet erruet e-pad ar c'honfinement. Penaos o deus ijinet, penaos o deus savet ar film-se? Oa, aes e oa da, da ijinañ peogwir e oa ma, ma buhez bemdez. Hag deuet on da vezañ un tammig sotoc'h-sotañ bemdez abalamour d'an enkadenn ha setu n'eus ket n'eus ket n'eo ket bet re ziaes da ijinañ quoi. Te zo bet o tiskiñ brezhoneg nevez-zo, ma 'm eus komprenet mat? Perak Ya, eo bet c'hoant ya, ya, just miz, ar chakod noz 'ba 'ba ar genstrivadeg filmoù chakod? Petra 'm eus ket, 'm eus ket klevet? Te, penaos, perak 'teus bet c'hoant kemer perzh 'ba ar genstrivadeg filmoù chakod? Ah ben, peogwir peogwir on komedian ha desket 'm eus ar brezhoneg evit evit ober c'hoariva, sinema, ha se zo ur un digarez mat evit kregiñ quoi. Setu, Ha setu n'eo ket bet perak. diaes e oa skrivañ, sevel ar film? Ne oa ket bet re diaes evidout da, da bezañ e-barzh ar film, da bezañ war ar jeu, e da-unan evel-se? Ba kustumet on e galleg ar pezh a oa ar diaesañ a oa ar brezhoneg kwa, 'benn ar fin. Ha neuze, sikouret out bet un tamm, mate? Ah non, ma-unan e oan. Ma-unan e oan, frammet 'm eus tout an traoù, met ya. Ya, ya. A rafe 'benn ar fin? Petra? Ar sekred a zo evañ kafe bemdez ha dont a ra brav ganit? Ba ya, setu, setu ya, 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 gwir eo ya. Eh ben mat-kaer, merci bras Clément ha kalon vat evit kenderc'hel. Merci deoc'h. Allez, kenavo. Ha bremañ, ur film all neuze? Ya, bremañ ur film all, met dija gant ar film-se e vefe posibl da, da welet gant pep hini. Posibl eo d'ober ur film e brezhoneg goude c'hwec'h miz e-barzh ur stummadur hag an dra-se zo un dra pouezus-tre mont da zesk ar yezh. Ya, pouezus lâret penaos abalamour m'am bet resevet o bern filmoù digant tud yaouank, tud o tiskiñ brezhoneg 'ba rentelioù-noz, 'ba stummadurioù hir, hag an dra-se 'benn ar fin a diskwel eo bev ha dedennus hor yezh hag ar pezh a zo ur sin evit ur sin vat evit an amzer da zont 'benn ar fin. Ha chom a reomp gant ur film ijinet ha savet gant unan a oa e staj. Graet he deus e staj ganin e ti ar vro Landerne Daoulaz, eo Antonin, ur paotr deus Brest emañ. Hag e... Kinniget neuze ar film Ar Seizh Sekred? Ya, setu ar film eo Ar Seizh Sekred eo ur sell deus Landerne. Allez, Ar Seizh Sekred, diouzhtu. Degemer mat, ma pell ar vesterien muiañ-karet. E Landerne e klaskin spontusañ ac'hanoc'h. En abadenn, gwelet ho peus ar noz. O vale emaon abaoe derc'hent-der. Kalz traoù spontus am eus gwelet. Seizh sekred zo kuzhet eno. Sellit ouzh an ti-se. Hec'h-unan eo savet e-kreiz an dud. Morse n'ez eus bet tud e-barzh. Sellit gwelloc'h. N'eo ket ur prenestr. Ul lagad eo, aon 'm eus. Penaos gouzout ouzh petra e sell ? Da gentañ n'oa ket gwelet netra, tresadennoù evel en holl kêrioù. Tamm-ha-tamm 'm eus kavet anezho iskis. 'Benn ar fin on deuet a-benn filmañ unan a oa o klask mont kuit. Sellit ! Ur blantenn o fiñval 'blam d'an avel ? Tamm ebet. O kaozeal gant ar re all emañ. Desket 'm eus e yezh. Bezit spontet gant ar pezh emañ o lâr. Treuzwisket on en ur blantenn evit spial anezho. Un arme o deus. Sellomp ouzh an traoù-se. C'hoarioù evit ar vugale ? Marteze. Met sellomp mat, loened int, troet dre Landerne, tost da aloubiñ ar gêr. Ar spontusañ eo ar mekanik o deus savet, bras evel un ti. Dec'h 'm eus filmet ar wezenn-mañ. O paouez mont kuit deus an douar e oa. Bezit spontet diragañ bremañ ha sellit pegen bras eo. Goude-se 'm eus kavet e breudeur ha c'hoarezed, lac'het gant an dud evit sevel tiez. Pegen brav ha sioul eo an Elorn, a lâr an dud em richenn. Ne vin ket tapet evelto. Selaouit, ar stêr zo o chuchubuch. Ne glevit ket ? Selaouit gwelloc'h. Ar sekred diwezhañ n'eo ket ur sekred ken. Landerne ne goust ket ken. Tamm-ha-tamm e tihun traoù eno. 'Benn nebeut e hucho ar stêr. Dañsal a raio an tresadennoù er-maez d'ar mogerioù. Ne vo ket kuzhet ken nag ar plantennoù evit komz, nag ar gwez evit kreskiñ. Pa vo dispak an holl sekred e c'hallo Landerne mont da gousket. Mat eo poent eo kuitaat Landerne bremañ dont da Douarnenez evit kavout Maxime Touzé zo ganimp. E ya. Salut Maxime, bonjour. Mat ker, hag en tudoù? Dispar, amañ eo brav an treo. Sell, te peus gwelet ur film ispisial un tamm, aze, peogwir peus bevet ar prantad kenfinañ, kraouiañ, gant un toullad tud. Ya, alors, just a-raok em boa c'hoant da sevel ur goulenn ouzhoc'h memes tra. Pera eo kêr ar sardined dija e Breizh? Ah, ya, soñjin Douarnenez neuze. Setu, hein. Zo kozh e oa ispisial, pouezus-tre 'benn ar fin sevel ur film, ma 'meus ra unan da nebeutañ. Ah, setu perak e pouezus e tistrofe ar sardinenn da Zouarnenez ivez, hein, an AD. Hein. Zo kozh e evit ar voterien. Si tu montes war internet a voti, a lavar da vignon da voti, goude ma miliadoù a dud o voti, vefe possible marteze. Neuze, ar film ho peus navet a zo bet awenet gant ar pezh peus bevet 'pad daou viz? Evit tud zo, sur c'hoar, evit gwir ba gwelet vo 'bar film a bep seurt traoù zo 'barzh, met pep hini 'neus labouret un tamm 'barzh hini evel-just hag on eus goulennet ganto ober un dra bennak a vefe kontrol deus un deus ur un ali fur m'ho peus c'hoant. Hag ba setu hag e-barzh neuze on eus pedet mignoned na ouzont ket brezhoneg ha mod-se on eus gallet kavout an tu da da lakaat da vodañ tud a bep seurt evit ar film-mañ hag mod-se e vez graet bruderezh ivez evit trugarez dit evit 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 ar filmoù chakod. Ya ba vraiment ar finance zo echu ha goût a rit hein, deus ho tud all. Penn ba Douarnenez atav no tapet ar sardinenn or 'vez just ar hez er pal met mate oa o palal petra perak 'peus bet c'hoant just war kemer perzh en tu all d'ar priz kentañ? Ba, evit lâret ar wirionez oa neuze matre peus klevet kozh ba Douarnenez eus bet ur bern filmoù berr kinoioù a zo bet 'pad tout ar c'henfinañ, ar prantad kenfinañ hag em boa c'hoant e vefe graet unan e brezhoneg ivez hag 'benn ar fin em eus disachet tro-dro tro-dro din evit klask ober an dra-se quoi hag ba c'hoarzhin evel-just e brezhoneg diskouez eo posubl ober traoù traoù ken ken gwir hag ar pezh 'm eus gwelet me e galleg 'ba Douarnenez hag 'benn ar fin on deuet a-benn war ar prim un tamm met memes tra eo deuet michañs brav ganeomp peogwir e vo ar sardinenn ganeomp war-lerc'h. Gwell e vo. Fent a zo 'barzh o film, gwell e vo diouzhtu, oui, met ar goulenn diwezhañ memes tra, pouezus eo dit-te meskañ fent ha silañ mennozhioù ar memes tro? Ba ma vez tu, enfin evit ar mennozhioù aze e oa un tamm droch hein, kentoc'h, met evidon-me eo pouezus e vefe traoù fentus e brezhoneg ivez, dreist-holl an dra-se quoi. Mat-kaer. E bet domp da welet diouzhtu neuze kuzuloù fur an dokteur Spered Mat. Mersi bras. Kenavo. Dokteur Spered-Mat, psikologour. Alies-mat e vez goulennet ganin petra ober evit bevañ gwelloc'h, penaos tennañ gounid deus ar prantad a vez roet deomp evit bezañ yac'hoc'h. Emaon 'vont da lâret deoc'h ez eus e-leizh a dra da ober. Setu ma soñj. Ur spered mat en ur c'horf mat, sed aze al lavarenn milvrudet. Ne c'hallan ket mont outi, ken gwir eo. Implijout ar prantad-mañ evit deskiñ rekipeoù nevez, rekipeoù yac'h evit ho korf a zo d'ober. Lezit a-gostez tout ar c'hig, tout ar boued druz. Soñjit mat en ho trolinenn. Drebit glas a lâran deoc'h, drebit boued glas, drebit legumaj, drebit frouezh. Gwelet a reoc'h, a-benn nebeut en em santoc'h gwelloc'h pa eoc'h da Gersoulaj. Kouskiñ mat zo mat, kouskiñ en ur mod reoliek zo tad. Er prantad-mañ eo pouezus-kenañ derc'hel gant ul lusk a-zere. E mod-se e vor barrek d'ober a bep seurt traoù evit kas ho furnez pelloc'h, ho kouiziegezh deus ar bed ha deus an dud ivez. Gwell a rit, n'eo ket ken diaes ha se. Petra e vefe bevañ mat hep kaout dudioù? Tennañ gounid eus ar prantad-mañ evit al lenn a zo ret. Sur on ho peus ur bern levrioù berniet e-barzh an estajerennoù pe war ho toull-noz, prest da vezañ lonket gant ho spered. Na dortit ket. Un ali c'hoazh ha na vefe ket hep interest ebet evel-just. Er mare-mañ ho peus kalz a amzer ha techet e voc'h da sellet deus an tele pe an internet moarvat. Reizh eo. Kinnig a ran deoc'h sellet deus an filmoù Gwarez Breizh evit goût hiroc'h war ar vuhez e Breizh gwechall. Pe mod all ouzh filmoù Bretagne et Diversité. Gant kement-mañ e vo brasaet ho sevenadur hag a zo bras dija. N'en em eus tamm douetañs ebet. Hag evel-just ez eo ar prantad-mañ ur prantad dispar evit anvezout gwelloc'h an hini a vevit gantañ pe ganti. Ur prantad a-feson evit stardañ al liammoù kreñv. Sur on emaoc'h o vont da zizoleiñ traoù nevez diwar-benn ho pried, traoù plijus mechañs. Me, doktor Spered Droch, psikologour, am eus bet gwelet e-pad ar prantad-mañ petra e oa an traoù pouezusañ evit ar vuhez. Hag e-giz-se e c'hellen kenderc'hel da vont war-raok. Neuze echu eo e Douarnenez met startijenn zo e Douarnenez. Hein. Oh là là. N'ouzon ket penaos emañ evit an dokteur en ar bro-se, met bremañ ni o vont e-barzh Bro-C'hall, ni o vont e Bro-Leon gant ar film disheñvel-tre, ur film savet gant Lucie ha Guilvic, ar seizhvet sizhunvezh. Ur film savet gant plijadur da'm soñj. Plijadurioù ar c'henfinañ en ur mod all, un domp da val diouzhtu, ar seizhvet sizhunvezh. Koukoug, mammig! Nann, mat eo. Mont a ra kavout a ran traoù d'ober. Ya, ar prantad c'hell bezañ seder ha trankilik ivez. Nann, o pellabourat emañ Gilvig c'hoazh. Allez, lak mat d'an holl, emañ zo vont da goll. Ya, betek seizh eur bemdez. Petra hon eus aze? Ya, labourat pe get. Emañ o klask lakaat ac'hanon da soñjal emañ oc'h ober traoù. Me bon, na vezout da rez al loen. Met dezho, dezho kaout a ran traoù d'ober evel Ya, se eo. Ar seizhvet sizhunvezh, bremañ. Fall eo an amzer hiziv. An amzer a zo fall hiziv. Ya, met da'm soñj eus tra n'en deus ket komprenet c'hoazh. Penaos 'ta unan all ? Bez' ez eus un dra ispisial etrezomp. Ar c'henfinañ ne raio nemet kreñfaat hor c'harantez me 'lâr deoc'h. Paouez 'ta ! Ya, n'ouzon ket. Sañset eo ar c'henfinañ un dra vat evit ar c'houplad. Ober a ran bara eviti. Met setu 'm eus ket ar memes meziad eus ar c'houplad eveltañ. Gwelet em eus rekipeoù war ar rouedad a-mod-se he do bara fresk bep mintin evit an dijuniñ e-barzh ar gwele gant ar c'hafe fresk. Oh ya, evidon ez a mat an traoù. Ar c'henfinañ zo ur seurt rezidañs meditation pe dost. Dispar eo. Ya ben, straful eus ar prantad evitañ. Met bon, n'emaon ket amañ evit ober war he zro. Petra ? Met nann, n'em eus ket ezhomm mont da gavout ac'hanoc'h. Petra ho peus kredet e oan ma-unan pe betra ? Pep hini zo dieub. Bon, neuze tudoù, laoskel a ran ac'hanoc'h peogwir em eus fardet ul lip-e-bav eviti. Naon 'deus ? Rak dig em eus d'ober ar boued. Ma n'he deus ket c'hoant dimeziñ ganin, n'ouzon ket piv on. Nemet da c'houzout. Geo ez eus un dra bennak e-barzh ar pladoù. Geo ez eus unan bennak em buhez. Ha setu c'hoazh ur film deus ar c'hentañ tout. Neuze, votit, dalc'het da votiñ hag a reomp lâret deoc'h evit tout an dud a zo o deus votet dija a zo ur film a zo dreist ar reoù all. Ur film deus a Vro-Leon, ne lâran ket pehini, met deoc'h-c'hwi da da derc'hel da votiñ, lakaat da votiñ en-dro deoc'h evit ma evit mont betek penn. Diouzhtu-dak 'vo gwelet ur film all diwar-benn ar prantad kenfinañ. Ur film zo bet savet gant ur paotr yaouank a zo tiskiñ brezhoneg 'barzh an Oriant. Raphaël Louarn en deus skrivet ur film disheñvel un tamm, a zo deiz-levr un den barrek e anv. Prest oc'h? Deomp dezhi. Detchetañ, ar vakañsañ eo. Ha me 'm boa c'hoant da ziskuizhañ ha bremañ eo posupl. Ha trugarez Covid-naontek, trugarez ! Demat deoc'h, penaos e tro ar bed, an eil sizhun eo. Bet on e sellet dre ur fenestr ha neuze me 'm eus kredet din gwelet un den a-dreñv hag ur wezenn. Non mais n'eo ket posupl turleubennañ a ran da'm soñj, n'eo ket posupl kwa. E-pad an noz em eus graet ur gwallhunvre. Un den a oa e-barzh ma c'hambr ha trec'het betek ennañ. Me 'oa bet taget gantañ. Iskis eo peogwir m'em eus ur roud doc'h ma goûg. Sizhun erc'h. Me a greday ez eus unan bennak gant chot dindan ma gwele. Unan bennak zo amañ ? Petra eo an trouz-se ? Selañ, pedek, pa ouian ket. Ankouaet 'm eus an dra-se. Kollet eo ma skiant vat, Sonailh. Oh, ouian ket. Ah Ah petra eo ? Ah Ur skilfad ? Met pell Ah n'em em gavan ket mat. Spered ha maer Ya. Piv oc'h ? A N A N K O Un Ankou. Demat deoc'h, setu keleier ar vro. Achu ar Renfinain e Bro-C'hall. Setu emañ arru poent. Emañ ret din mont kuit. Achu eo evidin. Un evezhiadenn diouzhtu evit ar re zo sellet deus son ma eo war YouTube, ret eo mont war lec'hienn internet Brezhoweb evit votiñ. Sell a ri. Ar chakod noz, un nozvezh ispisial etrebroadel peogwir 'meump bet filmoù ivez deus an diavaez, deus an estrenvro ha diouzhtu 'vo gwelet ul lamm 'ba Bro-Gembre asambles gant Pascal. Ya, c'hoari a ra. Noz da, Pascal. Sot outi. Ya, kement all deoc'h. Ya, ma, dwi'n iawn deoc'h. Da iawn. Um, penaos, penaos 'mañ kont 'ba Kembre? O, matre, met nim zo e-kreiz ar c'henfinañ c'hoazh, gwell a rit. Neuze n'eo ket c'hwi zo lip met ni n'omp ket siwazh. A-hend-all mat ya ya. Ha perak e oa pouezus dit-te kemer perzh 'barzh ar genstrivadeg filmoù chakod? Ba ar fin Pa eo bet komañset ar walenn aze em boa merzet e oa disheñvel an traoù 'barzh ar straedoù. Gwell a rit 'oa ket moaien ober ur gambr war-raok hep kouezhañ war un dra bennak a zigase soñj deoc'h e oa un dra bennak a-dreuz. Maskloù war an dud, 'oa karr ebet, bez e oa skritelioù e pep lec'h hag se a lakae ac'hanon da soñjal e oa ur reuziad sirius a-walc'h. Ha gwell a rit lakaomp ar reuziad ekonomikel e 2008 oa ket bet cheñchet he stumm d'an endro hein, met padal pa vez ur brezel peotramant oc'h en-douar peotramant ar reuziad ekonomikel oa bet 'ba Amerika e 29 e oa bet cheñchet stumm d'ar straedoù ivez gwell a rit lostennadoù tud dirak ar stalioù hag all. Hag aze neuze oan sorc'hennet gant an dra-se am boa c'hoant tennañ fotoioù penn-kentañ pezh 'm boa kroget d'ober hag aze pa 'm eus gwell e oa deus penaos din-me ar krogad filmoù chakod war tem ar c'henfinañ em eus lakaet 'ba ma soñj oh ba aze e vefe ur moaien da lakaat filmoù ivez kwa gwell a rit. Bopred oa brav-tre plijadurus o film o tont eus an diavaez. Penaos pouezus oa dit-te ivez reiñ da glevet, reiñ da diskoal ivez kembraeg 'barzh ar film-se? Ya, ya, gant me ouie mat e penaos plijañ d'ar Vretoned hag degas an blas egzotik aze d'ar Vretoned me ouie e vefe un dra interesant dre daoulagad hor Breton ya, ya, ya. Ha lakaat brezhoneg evit respont da c'houlenn ya, lakaat kembraeg film ivez un tammig. Darbet oa bet din lakaat hor gembreadez da gaozeal brezhoneg ivez met hi oa re timid. A-baf. Benn ur bloaz 'vo graet. Ah, ya, Daoust zo kenstrivadegoù filmoù chakod damheñvel e Bro-Gembre? Gredan ket, n'eus ket klevet kaoz deus se e kembraeg, n'eus ket. Koulskoude e vefe mat, ya, da ma soñj eo ur soñj mat bezañ bet savet ar raktres-se, ya, ya, ya. Ur wech n'eus lañs ar Vretoned da geñver Kembreiz, n'eo ket fall. Me an matrez, ya, vefe mat dezhe kaout an dra heñvel, ya, ya. Merci bras Pascal, trugarez, diolc'h, gwell a vo du sud deus koroll ar virus. Mae 997 bellach wedi marw yng Nghymru ers dechrau'r pandemig Covid 19. Petra c'hellan ober pa eo bet sellet ganin deus an holl draoù dedennus a oa war Netflix ? A-wechoù on arru skuizh gant ar re a vez o redek maratonioù war o fandalezoù pe gant ar stered-se a vez o reiñ alioù dister deomp azalek o zier-chikacheur. Dre chañs, mar gellan lâr, ar c'henfinañ en tu all d'ar mor e-lec'h emaon n'eo ket ken strizh hag e Bro-Frañs. Amañ, n'eus ket ezhomm duiñ testeni ebet evit gellout mont maez eus an ti. N'eus archer ebet o c'hedal prest da bakañ ac'hanoc'h. Setu na rit ket se 'ba du-se met me boped on da brofitañ eus ar jeu-mañ evit mont da welet petra zo nevez e Kerdiz. Hello John, ti'n iawn? Hi Pascal, yeah. Ti'n mar lockdown yn mynd? Wel, mae'n iawn, ti'n bod. Just braidd yn boring. Gweld neb. Be ti'n neud? Mynd allan seiclo bob diwrnod. Um, darllen, gwylio ffilmiau falle. Trio cael allan ar uh, seiclo mod yn cyn gymaint o bosib. Chwarae music, tipyn bach? Fi heb di bod yn chwarae music, gwbl really. Na, na. Gwrando ar y radio. Ok, ti'n iawn anyway? Ydw. Ok, cymra ofal. Ok. Tara boi. Diolch. E penn-kentañ ar c'henfinañ e oa didud-kaer kêr Kerdiz. Pep hini a chome skoachet e-barzh. Sioul abominapl e oa ar straedoù ha glan e oa an aer. Al laboused 'veze klevet o ragach hag ar bleunioù o c'hwezh te. Bro-Gembre ha Kerdiz dreist-holl a zo gwall dapet gant al loustaj milliget-se. Ar stadium rugbi a zo bremañ ur pezh-mell ospital. Ar stadium mell-droad ur greizenn da destiñ an dud hag ur vagazenn war porzh-mor zo bet lakaet e morg. Kement a dud zo bet falc'het gant an Ankoù. En o zouez, ur mor a glañvdiourezed ha klañvdiourien teñval o c'hroc'hen. Gast ! Peadra da lakaat ar Vrexiterien da brederiañ. Iskis eo gwelout an holl vugale ken strafuilhet gant ar jeu-mañ. Met eus an tu all int a oar diskouez kement a esper gant o gwaregoù ar glav ken kaer. Sell aze pegen plijus kaout filmoù brezhonek o tont deus an estrenvro. Trugarez c'hoazh Pascal. Spi 'meump e vo reoù all en amzer da zont c'hoazh. Ha bremañ poent distreiñ da Vreizh neuze gant ur film deus Ya. Deus d'ar vro benn ar fin just e-kichen amañ, just e-kichen ar burev deus Brezhoweb, Ya. gant Katell ha Mazeo. En Alre, biskoazh kement-all, a-yomp ar gêr. Un Katell zo amañ ganimp, ha Mazeo ivez. Mont a ra, tudoù? Demat deoc'h. Salut, mat an traoù. Derc'hel vont, mat eo. Neuze, penaos, piv 'neus bet ar soñj aze da sevel un enklask polis en brezhoneg? Ah bah, ni un daou, ben Ya. ar fin, ya. Ya, ya, ni boe oant sevel une histoire ur sort parodie mod, mod court, quoi, mod Hercule Poirot et match, quoi. Setu. Bah, setu. Setu perak ar film zo e gwenn-ha-du ar pal e oa da vezañ evel Hercule Poirot pe un dra evel-se. E setu. Ya, setu, ya. Ya. Ya, ya. Hag an anvioù ivez a zo evel Hercule Poirot, quoi. Penaos 'peus kaset al labour evit skrivañ ar film, seveniñ ha c'hoari war memes tro? Ya, bah, Bah, tout an traoù zo peogwir ganeomp-ni an daou. Setu, da gedañ hon eus skrivet an istor hag ha goude hon eus c'hoariet war, war an dachenn. Ok, ha petra 'peus ar wech kentañ oa deoc'h sevel ur film evel-se? Ya, ur Ya. film emo-se, ya. 'Meus graet dija filmoù a-raok evit, evit ma labour, met mod arall evit ober ur film emo-se eo ar wech kentañ evidon. Hag ni oe barret e Porloez, setu perak hon eus graet ar film aze. Ha petra 'peus disket just a-walc'h en ur ober ar film? Ur bochad traoù a zir tout ur framain, enrollañ ur son, tout an traoù-se quoi. Ya, ya. Hag ivez ober ur film dindan Peter Minton ne oa ket ne oa ket aes a-benn ar fin hag e oa ret troc'hañ e-barzh an istor. Ha laouen oc'h gant petra zo bet graet? Ya, ya, ni zo Ya, fier kontant un tamm. a-walc'h, ya, ya, ya. Klasket hon eus d'ober. Matre, ben nim zo kontant ivez da gav filmoù deus Popler ha filmoù e, e Bro-Gwened, e Gwenedeg aze, pezh a ra plijadur ivez klevet pegen disheñvel eo pegen brav ar brezhoneg benn ar fin. Mersi bras ha trugarez, kenavo. Trugarez deoc'h. Allez, sellomp diouzhtu neuze deus an enklask savet gant Mazhev ha Katell. Gast Martin komz hag un dra gant un ensellerezh sitron. Demat an seller Kovac. Mont a ra Demat eur ensellerez. Kavet mesure voutailh. Keskal, Yann de Glarguerennoù neuze. Na tud din digour kalon. Ur lier hag ur foto zo abar. Hag e-men peus kavet an dra-se? Renault pe oa pourmen. Diskouezin. Pell zo bremañ eo bet ret din kuitaat ma bro, ma familh ha tout ma mignoned. Hag un dra all a zo chomet war ma lerc'h ivez. Kuzhet 'm eus un teñzor e maner ar sez avel a-raok mont kuit. Deoc'h-c'hwi da vont da glask anezhañ bremañ. Aotrou kapiten Siboul. Hag e ouies e-men emañ ar maner-se? Pegen brav eo. Ouian ket. Setu un enklask a-feson evidon. Klask a rin gouiet pelloc'h e levraoueg tuchant. Petra soñjez? Ya, me ya d'an davarn, da torsañ un nebeud tud. Un davarn? Mat. Emgav a-benn ar war da zek eur, e liorzh an iliz. Mat e vo? Mat eo din. A-benn ar war neuze. A-benn ar war. Neuze, setu ar pezh 'm eus desket a-ziàr maner ar Serr-Avel. Savet eo bet kant vlez zo gant ar familh Siboul. Marc'hadourion pitaod da'm am eus klevet. Ya, hag aet eo ar c'hapiten Siboul da chom e Galisia goude ar brezel. Hag e-men emañ ar maner neuze? Un den deus lâret-eñ en davarn dec'h, met ankouaet 'm eus. Ankouaet 'peus evel-just. 40 kilometr a-vremañ, koust an aod. Dam da welet du-se neuze. Ya, deomp dezhi. Ya, amañ ma maner ar serr-avel. Deomp da welet. Koc'h, charade. Klask amounet abart ventural. Distrujet eo bet memes tra. Ya, digoret ur serr-avel devat. E-men e c'hell bout an teñzor neuze? Ouian ket. Yann de Glarduze. Mat. An muiañ de Glarduze. Ensellerez sitron, kavet 'm eus ! Digorit. Neuze poent eo mont da votiñ war internet peogwir chom a ra ur film hepken, ur film a chom da bezañ skignet etre tout ar filmoù a zo bet dibabet hag ar film-se o kregiñ evel an istor benn ar fin, ur wech e oa. Se zo ur film ijinet ha savet gant tud deus Kemper, neuze ez eus filmoù deus pep lec'h e Breizh. Deomp-dezhe evit ur wech e oa. Ur wech ne oa ket, hag ur wech ne oa ket. Un deiz e oa, e-lec'h ma oa goloet pep tra gant erc'h, hag ar rouanez az eas ouzh he frenestr, evel ma oa boazet d'ober, ha penaos evit gwriat. Hag aze. Gwenn ! Gwenn ! Gwenn ! Pelec'h emaout ? A-ziwezh. Mont a ra ? Petra 'rez amañ ? N'eus ket netra amañ. Ni zo er c'hoad. Ya. Skuizh on ganit. Deus 'ta. Ma tostaat a reomp deus fin an abadenn aze. Ar re n'o deus ket votet c'hoazh, poent bras a eo mil-boent votiñ. N'eus nemet un doare d'ober, dost m'emaoc'h o sellet war Facebook petamant war YouTube. Ret eo mont war lec'hienn Brezhoweb aze ha klikañ war bouton Send aze, kas an treo, evit ma vo kontet ho votadeg. Neuze, damai, 'benn un dek munut bennaket aze e vo gouvezet gant piv e oeit ar maout petamant ar sardin en aour peogwir ne vo nemet Ur priz evit an daou rummad. Ar wech-se eo evel-se, ur priz a zo hepken, peogwir disheñvel eo gant ar, gant ar roñfed-mañ. Ha setu a-raok ar klozañ ar votadeg e vo kinniget deoc'h un tañva deus an holl filmoù zo war ar renk deoc'h-c'hwi da gat amzer d'ober ho soñj ma n'eo ket sklaer c'hoazh. D'an deiz. Penaos 'vez kaset ar strakell-mañ ? Hiziv a vo ur skrivadenn, bugale. Kemerit ho kaieroù. Ar c'hazh du zo. Amañ. Ret eo gortoz 'vefe savet an dienn. Demat Melinon. Demat Yakarion. Klask a ran an teñzor. Mont a ran da pakadiñ. Ah. Emañ Nina, mont a ra Ya, ganit, Perrine. Ah, ket ket. Evel boaz ar ma wizioù evel Blair. Hein. Ya, ya. Na peus ket un dever istor geo warc'hoazh? Lavaret vo da mammig emaout o sellout ouzh ar skinwel e plas deskiñ da gentel. Ne ran ket foutre ker ket a zutal. Ma pennañ zo kregiñ a-benn ur segondenn. Gast! N'emañ ket an alc'hwez ganin. Maouezed! Disoñjet 'm eus va alc'hwez. Deuit da zibrennañ an nor. Evit ma vi dibennet war-lerc'h, ket. Elsa, deus da zibrennañ. Ar familh hag a oa o chom dindan ar chiminal-mañ a zo aet kuit just a-raok deroù ar c'haouiañ. Chañs zo ganto da vezañ o c'hortoz fin an enkadenn en hor Goude-se e labouran en un doare emren evit ar skol. C'est son lit. C'est mon dur. C'est mon dur. C'est ma arme. C'est ma arme. Oh, je nous vois des. Je nous vois des. J'ai sous la Chom sioul Chom sioul Chom sioul pa lavaran dit Sellomp ouzh an traoù-se. C'hoarioù evit ar vugale ? Marteze. Met sellomp mat, loened int, troet dre Landerne, tost d'aloubiñ ar gêr. Ar spont. Gwell a rit, n'eo ket ken diaes ha se. Petra e vefe bevañ mat hep kaout dudioù? Tennañ gounid eus ar prantad-mañ evit al lenn a zo ret. Sur on ho peus ur bern levrioù berniet e-barzh an estajerenn. Me boun, na vezout da rez al loen. Met dezho, dezho kaout a ran traoù d'ober evel Demat deoc'h, penaos e tro ar bed, an eil sizhun eo. Bet on e sellet dre ur fenestr ha neuze me 'm eus kredet din gwelet un den a-dreñv hag ur wezenn. Non mais n'eo ket gwir. Pell zo bremañ eo bet ret din kuitaat ma bro, ma familh ha tout ma mignoned. Hag un dra all a zo chomet war ma lerc'h ivez. Kuzhet 'm eus un teñzor e maner ar sez avel a-raok mont kuit. Deoc'h Gwenn ! Gwenn ! Pelec'h emaout ? Ma tudoù kaezh, chom a ra ul lajadig c'hoazh evit votiñ ha deus pezh zo bet lâret din aze penaos emañ atav ur film deus Bro-Leon e penn an trev, met ur film eus Bro-Gwened zo tostañ, tostañ, tostañ neuze mate e vo berr etre an daou aze hag ar munutennoù diwezhañ a gonto kalz evit ar varnadenn. Neuze, triwec'h film ho peus da choaz aze da votiñ evit unan dionte, met kalz muioc'h a filmoù zo bet evel ma 'm lâret deoc'h. Ha neuze pezh ginnigomp deoc'h neuze e teurel ur sell memes tra deus ar filmoù n'int ket bet dibabet kar filmoù brav a oa da feuziñ. Ya, kalz filmoù a zo bet kaset hag e-barzh ar film-se ez eus tri film savet gant skolioù. Ha pouezus eo da gouzout, met un chakod-noz all a vo, un dra spesial evit ar skol a vo goude an distro-skol. N'ouzon ket c'hoazh peur a vo evit bezañ rik, met labour zo bet graet er skolioù, labour zo bet kroget hag evel e oa bet lavaret gant Hélène, traoù, traoù a vo hag pouezus eo ivez evit an hini a zo e-barzh skolioù a ran d'ober film, chom a ra plas ma ez eus tud o rant hag posibl eo neuze evit se pellgomz da, da telefoniñ pe da an tiez ar vro pe da daoulagad. Met bremañ poent eo da votiñ. Sklaer eo. Allez, un tañva diouzhtu deus ar filmoù ha n'int ket bet gwelet. Dom dezhi. Ah non, mais mat eo, non, mais komprenet 'm eus mat bremañ. Gouzout a ran n'out ket plijet gantañ. N'eus ket ezhomm ouzh da ali. Ne fiv ket e reor. Bet eo ur c'hello ket tremen dre an dorioù evel ar dezhañ. Erru skuizh. Neuze en em astennas evit ur pennad kousk. Ken sioul ha didrouz evel ouzh ul logodenn ez eas Meudig da dennañ e Ya, met an tailhoù o deus kresket eus 97 euro! Ar galloud a zo ganeoc'h e-pad seizh vloaz, re eo! Ket yo! Ket yo! Mad ar sokoù-tousok, ha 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 ha! Int a blij da zebriñ pep tra. Oh, dispar N'eo ket seizh bremañ, bouetet eo. Bremañ, unan devezhañ, mamm mui mamm eget a zo kevadadañ petra. O ya, gouzout a ran seizh. Met n'eo ket. Viroudenn! Gant ar pik! Ur viroudenn oa amañ. Lakaet 'vo 'ba ho paner? Bermond a voto. Laosket 'meus. Oh, ma n'eus mat eo. Pelec'h on? Er Pyramid Keops. Ar bleiz kozh 'pad an noz a ji Oh, hir! Kudenn ebet. Met en deus gant re a nerzh. Brammet en deus gant re a nerzh. Kevrin ar raksin zo bet diskuliet gant ar c'helenner Maout. Penn bras ar c'harambavioù seven. Ok, krogit. Ah, mat-tre, mat-tre, Manuela. Prêt N'eo ket, non, n'eo ket giz-se. Hag amañ e vez an toull e vez ar korrigan o vevañ. Amañ e oa an nor. E-kichen ar sal-se e oa diri teñval-tre. El lez an diri-se. Tri, poar, pemp, c'hwec'h, serr. Nemet serpaoù? Bah, ya. Waou, pebezh dizoloadenn! Devezh leun a briziadennoù a c'hortoz Yann hiziv. Ret e vo dit poaniañ hiziv er skolaj ? Ya, mammig, ober a rin va seizh gwellañ. Evit trichal. Yann zo deuet da vezañ un tricher. Ha setu poent eo klozañ an abadenn tudoù re hag abalamour evit pideurvet kenstrivadeg filmoù Chakot e oa ar maout neuze gant tud Douarnenez. Ah, N'eo ben, ket n'eo ket siwazh, gant n'eo tud ket n'eo ket Douarnenez. gant un den deus Bro-Leon neuze, gant Ya, piv? gant Mikael Bernadat. Istor ar chiminalioù hag amañ emañ Mikael just a-walc'h ganimp. Demat deoc'h, enfin, demat Salut an daou Mikael. Gourhemennoù dit, brav. Merci deoc'h. Laouen on. Enfin, laouen e vo ar vugale warc'hoazh pa, pa vo lavaret deoc'h. Ya, souezhet out aze tapet ar maout? Bah ya, ya, un tammig. Eh ben, o film deus ar rentañ tout peus gwelet aze penaos deus pelec'h oa deuet an, an ide dit? Bah, bah dija peogwir ur gwall gwir eo ar chiminaloù adal va zi, dija. Ha war-lerc'h ar mennozh oa an darempredoù etre an holl dud hag c'hoant 'm boa ober ur film hag a zo penaos pouezus diwar-benn penaos ar gevredigezh, enfin etre darempredoù etre an holl dud. C'hoant 'm boa ober un dra gant ster bras. Ya, fromus ha kizidik. Ha pezh zo brav ouzhpenn neuze gant da film-te, te 'teus disket brezhoneg nevez zo? Ya, e stumm-di warlene, ur stummadur brav, bev, ya, plijus-kenañ e oa. Neuze, ba, c'hoant 'm eus ober filmoù e brezhoneg, ma, ma hini kentañ e oa. Enfin, n'eo ket ma hini peogwir labour a-stroll eo. Neuze, Ya. Ha gant va bugale evit gant ar tresadennoù ha traoù. Daoust hag ez eus c'hoazh dija penaos mennozhioù ar re raktresoù evit sevel filmoù all en brezhoneg? Ah ya, evel-just. Ba, unan tennet deus danevelloù gant Goulc'han Kervella hag un istor 'm eus skrivet ivez, gwelet 'vo war-lerc'h, hag un teulfilm deus Bro-India, diwar-benn Bro-India, India, ya. Hast ha meump gwelet-se. Petra, petra 'neus digaset dit-te ar brezhoneg 'barzh da vuhez? Oh, n'on ket eus ar vro dija, gant ginidik deus Bro-Nièvre. Biskoazh. Pa, pa 'moa erruet e Breizh e oa ret din kavout un doare da gompren ha da santout an holl traoù a c'hoarvez amañ. Ha neuze, ba, komprenet 'moa e oa ret deskiñ brezhoneg evit kompren an holl traoù-se. N'em eus Hag penaos sevel ur film in brezhoneg aze 'teus bevet an traoù en doare disheñvel evit sevel ur film in galleg? Ya, just a-walc'h evit ober ober treiñ ar senario, ba 'benn ar fin kroget 'moa gant frazennoù e galleg ha war-lerc'h 'm eus echuet e brezhoneg hepken. Gant peogwir ne oa ket memes skeudennoù e-barzh ma fenn ha ne oa ket ba, tamm ebet memestra a-benn ar fin. Ha just a-walc'h enfin, marteze e vo moaien sellout ouzh ar film hep istitloù ha da'm soñj e vo gwelloc'h. Dispar eo. Ba gourhemennoù dit c'hoazh. Hag kalon vat, evit kenderc'hel a-benn ur bloaz emgav evit penaos pempvet kenstrivadeg ar filmoù chakod. Ah bah, gant plijadur, evel-just. Lakaat a ri hag berr etre tud Douarnenez, tud Bro-Leon aze, tud, tud Bro-Gwened ha Kernev evel-just. Sure. Hag on, hag on estrenvro evit tapet ur maout 'benn ur bloaz. Merci Bah, bras. gant Bro-Leon bremañ. Sellet 'vo ur film en-dro diouzhtu. Diouzh hor prenecher hon eus ur gwel brav war chiminalioù ar savadurioù adal. Dindan ar glav, an heol, an avel e chomont en o sav, sounn ha reut. Ar c'hleñved-red hag ar c'haouiañ n'o deus cheñchet netra evito. War-sav edont, war-sav emaint atav. A-raok e oa drant ar vuhez. Gallout a raemp ober ar pezh a felle deomp. Bremañ eo bet cheñchet penn d'ar vazh. Dalc'het omp er gêr. Gant va bugale hon eus klasket ijinañ peseurt tud zo o chom dindan ar chiminalioù kêr-se. Ar familh hag a oa o chom dindan ar chiminal-mañ a zo aet kuit just a-raok deroù ar c'haouiañ. Chañs zo ganto da vezañ o c'hortoz fin an enkadenn en o c'henkiz war an aod. Dindan ar chiminal-mañ emañ ur ganerez o chom. Skignañ a ra he c'hanaouennoù hag he sonioù war ar rouedad bemdez. E-giz-se e vez roet joa ha levenez d'an holl. Dindan ar chiminal-mañ emañ o chom ur familh hag a zo kar e nesañ. Maskloù a ra ar familhad a-bezh d'o reiñ d'o amezeien. Amañ emañ o chom ur gwaz war e leve. N'en deus mignon ebet, n'en deus ket arc'hant. Ne ra na freuz na reuz, ne vez merzet gant den ebet. Ar c'hlozañ n'en deus ket gwashaet e vuhez. O c'hortoz emañ. Setu tout. Amañ emañ o chom ur familh a orin estren. Tec'het int kuit diouzh o bro peogwir e oa deuet da vezañ re zañjerus. Bemdez e rankont poaniañ da c'hounit o bara. Diaesaet eo c'hoazh o buhez abalamour d'an enkadenn. N'eo na pinvidik na paour ar familh a zo o chom amañ. Ha koulskoude ne blij ket dezho gouzout e vez sikouret ar re ar muiañ en dienez. Aon o devez e vefe laeret o arc'hant diganto. Ha neuze e tamallont ar re paouroc'h egeto. E-lec'h reiñ sikour dezho e kavont gwelloc'h reiñ mel d'ar re binvidikañ. Koulskoude, ar vamm-se n'he deus ket da ober gant hor c'harantez. Ar pezh a garomp eo hon arc'hant. Ha forzh penaos aet int d'an aod. Soñj ho peus ? Gwir, ur chiminal zo ha ne vez ket gwelet. Hon hini eo. Ne c'hallomp ket e welout evel-just. Ni kennebeut n'omp na pinvidik na paour. Amañ emaomp. Bev omp. Spi hon eus ez aio mat an traoù. Neuze gourc'hemennoù da Vikael ur wech all hag tout ar filmoù a zo bet kaset deomp a vo war lec'hienn internet Breizhoweb pe war YouTube ivez war Daoulagad Breizh war YouTube ha gant istitloù pe hep istitloù neuze e vefe posibl da welet kalz filmoù ivez hep istitloù neuze an dra-se zo pouezus-tre ivez. Setu, ha disoc'h neuze fenoz ar chakod noz. Mersi bras ha trugarez d'an holl dud 'neus kemeret perzh. An holl dud o deus savet filmoù, kaset filmoù dimp, ar re zo bet o kemer ar gaoz amañ hed-ha-hed an abadenn. Trugarez bras. Ouzhpenn kant a dud o deus votet ivez pezh n'eo ket dister evit an taol kentañ. Hag mersi bras da Daoulagad Breizh, mersi, mersi bras da Ti ar Vro Bro Landerne de, de Daoulas, aze, just a-walc'h, ha tout ar reoù all eus Penn-ar-Bed. Ar wech kentañ oa war Brezhoweb ivez, n'en plijadur bras m'em bet o kinnig an trev, ha spi 'meus vo kement-all benn bloaz. Ya, evit ar wech kentañ evidon e oa plijus-tre ivez. Setu. Merci bras deoc'h-c'hwi. Allez, kenavo, ken ar rentañ-trout. Kenavo. Salut.